Kami sedang berada di air terjun desa apa, Bang? Desa Tengah. Tengok sendiri teman-teman, air terjunnya ada di tepat di belakang saya. Dan air terjun pertama ada di sebelah kiri. Nanti kita ke sana lagi ya. Oke, kita akan lanjut. Kita akan makan siang dulu. Sebelum kita jelajahi tempat ini, kita akan makan siang dulu ya. Harapan ya, Bang? Lawai? Ngeri kok, ay. Ada lompat langsung. Langsung dijebakin. Batu-batunya sangat besar. Dan sekarang kita akan menuju air terjun. Wow, airnya sangat besar, bersih, sangat tinggi. Hah? Itu dia teman, air terjunnya. Ngeri kok ya. Panci kuda saya. Jatuh sini panci. Hah? Sering keluar. Oke, ini dia air terjunnya. Kuta. Hah?